Bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan, hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group, kabahagi mo, Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita, Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Sabado, pizza 16 sa bulan po ni Agosto 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Diyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programang ini. Tingog Din Barangay sa 1FM. Simulcast over DWRL, Radyo Pilipino Legazpi. Siyempre, naman sa mga drivers na kantabay nangon niya na pagkaaga, good morning po. Sa may mga kamatian Gate Wilson, sa may mga importanteng lakawon ngunyan, buhat na po tabi kita. Sabado ngunyan, improve weather condition na naman. Improve weather condition na naman. Kami naglalaom na nasa marhay, kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo din pinagmamati na anuman na kadipisilan sa sendong mga hawak. Mentras nakantabay nakatutok digdi po sa DWRL sa Radyo Pilipino Legazpi. Asin po tabi sa 1FM Legazpi. Ano po ang satuya ng mga bareta kung dyan na pagkaaga sa lado lokal, yung ibang mga projects digdi po sa Albay, nagkasiribot na po so mga flood control na pinaggiribo po tabi digdi. Banggi nagtatrabaho na po, nagtatrabaho na po tabi, may mga backhoe pig sumanga nagruluwas na seat pile. Sumanga nagruluwas po tabing seat pile pig kuha na Darwin pig tatrabaho na kan backhoe na day magluwas binugta ka rin baybay.
Sisiribot na ko dyan po eh. Di bali ha, at least sabi nga ni po, magkakaigwanin inventory na dyan. Actually, may mga tao na po digdi sa, ano yan, igwa na po tabi digding mga tao na nag-iimbestigar, pati na sa Palasyo Malacanang, dagos-dagos na po. Ang importante po duman sa mga nag-iimbestigar digdi sa flood control, dapat po tabi siguro na kay-kayon. So kinakay-kay bagaan project, kikay-kay iyan kun may man kung binugtakan sa ng baybay, dapat kay-kayon po tabi kung tama yung specification duman sa irarom, no? Kay-kayon po. Taba ko man siguro siringkan ka mga dangag yung mga inspektor. Na tinambunan sa nangaya tapos sa ibabaw sa naso nahihiling ta kasi mostly kay di sa ibabaw. Dakulon na nadadamay ngon yan eh. Dakulon na nadadamay mentras nag-uusol ang investigasyon digdi sa flood control. Dakulon po ang nadadamay. Dakulon po ang mga dakulon po ang mga nadadawit lalo na po sa mga project na medyo ampaw. So sabi ko digdi siguro kinakaipuhan po talaga na antisiparan ini. Tagay mo naman mababawi ingon yan eh. Alimbawa may dispalinghadong project ka, paano mo yan i-check? Maski gumastos ka rin sa diri mo po na kwarta, dahil mo na yan duro-diretso na sa investigasyon. Diretso, dahil mo man yan kasi matatapos within 1 day or 1 week na asikasuhon mo. Kung aralawigonan flood control, dahil mo matatapos na pakarayon mo sa seat file kaan, kung igwan yung seat file kayan, dahil mo na matatapos po. O kaya ngunyan, ang ginigibo po, tangani na dahil mahiling, paghiling mo, paghiling po kan mga inspektor, paghiling kan inspektor po, okay, babawan ki baybay. Binabawan ki baybay, tabi. Sana. Tanganing day magluwas sa seat file. Yan. Iyon na yan ang laban Iyon na yan laban po. Ngunyan, ang problema digdi kasi, day mo man po tabi pigilin ko ngunyan may nasa sakripisyo igo actually ngunyan gayud ki mga magkakadaramay may magkakadaramay sa bagay sabi ko sendo kung day man po tabi kamunin diferensya yung mga project nin dumatanos day man kamo dapat na ikatakot. Kung nasa standard, compare sa susukol, alimbawa nga 1 kilometer na flood control, ginibo mo sa nanin 500, may problema ka talaga kaan. May problema kaan. So, dapat nga so pundasyon, ang kabilya di 20. Ano binugtak mo, di 12. May problema kita dyan. Kumbaga, substandard. Yan ang pinag-apod na substandard. So it is day pwede tabi. No? Day tabi pwede. Ngunyan, ano ang gigiribuhon tangon yan? Ano po ang gigiribuhon tangon yan? Ano to na sa nanindo na lumuwas so investigasyon, tapag nagluwas po tabi ang investigasyon, tudas. Yan. Tapos, ang kahagadan taban digdi, lalo na sa administrasyon siguro, ni BBM, na actually, na palang ki mga nasa red flag sa COA na mga contractors. Igwa na ki mga na red flag. Pag sinabi mong red flag, bawal na po yan supposed to be, bawal na po tabi sindang magkontrata. Bawal na sinda. Ang problema nakakontrata pa po tabi ng bilyon-bilyon. Dahil nahiling kang COA, na bawal na nga po. Di ba? At the same time, nakakakubra sa mga kontraktor na naka-red flag. Di ba ang mga
ang mga kahapotan po, digdi magluluwas nata ta nakakakobra, ini po tabi na mga kontraktor na ini kun naka-red flag na sa kuwa, sisay ang dapat na manimbag. Sisay po ang dapat na manimbag digdi. Ako ang pagtubod ko kaan, siguro ika-kontraktor, di ka naman po tabi magkukontrata kung nakakontrata ka nga ni, tapos di ka man po tabi nabayadan. Ngunyan, ang DPWH ngunyan, actually ang DPWH, igwaman ki problema ini. Ang DP, igwang problema digdi ang DPWH. Why? Nata po, nakadamay digdi ang DPWH. Inot, nata ta pinagaranan ninda sa mga kontraktor na iyong-iyo na sana. Ta siguro, ang DPWH po, lalo na ang regional office, ining Bicol, o takon sa Bicol, digdi man po, di ba? Kung 150 million, nasa district office yan, hindi sa regional office. Pag nasa 150 million pataas, 160 pataas, 151 pataas, ang namamahala kayan, iyo po ang regional office. Ang hapot ko sa regional office kan DP, nata ta nakalusot, nata ta nakakua, nata ta nakapagnanggana ang mga kontraktor na ini kung ini po tabi naka-red flag sa kuwa. Yan. Po. Nata ta nanggana, nata ta tinawaran ni ng kontrata kung di ba dapat na siguro pag nagbibidding, dapat na mitikuloso ka mo na agada nindo po nin clearance hali sa kuwa, gabos yan. Agada nindo nin clearance kung sinda po okay. Tapag naka-red flag, dahil mo dapat pagpaparatawan. Kadakol-dakol baga talagang mga project digdian dispanonghado. Diba? Bako sa naman flood control ang sisiripon mo niyan akan gobyerno, kundi po pati na sa mga road widening, sa mga road concreting, road widening. Sa pa ang dapat digdi po ilingon pa kung may mga pundo na supposed to be entitled sa sarong area, sa sarong particular na project, and denied. Before paso election, actually, kadakol-dakol yung dakulon po yung issue na diversion kan pondo isipon nindo imagine nindo sa first district kan Albay, sa first district kan Albay, igwa po nin project na I think pirang milyon, dakula na milyones na pondo para sa mga iba-ibang project po na okay na. Ang problema, denied, ibinugtak dyan sa Santo Domingo. Denied, ibinugtak dyan sa may Santo Domingo. Dyan po sa may, dyan sa may port kan, sa diri kang kontraktor. Yung mo imagine rin yan po, kung dahil po tabi talaga kita din diferensya, iyon na nahihiling ko digdi na mga diferensya po na kaipuhan tabi na asikasuhon po tabi kan sa tuyang gobyerno. Tapos ini taday man pwede na sundo man sa nakita digdi sa inaapod na investigation. Di ba? Dahil man kita mamumuya na press release lang. Yaon na po, nagluluwas na so katotohanan, kinsing kontraktor, na posibleng may mga kalukuhan, sirisay ng mga kontraktor, sisay sa pangaran, nagluluwas na naka
Maray na agatabi, per. Sige, yan sa Tabaco City. Yung baga, kadakol-dakol po na mga contractors, nagluluwas na po kung si Risay iyan. Ngunyan anhapot, kaya daw na ipakulong. Kasi ang gusto tadigdi, mahiling na igwa po nin payo na guminulong dahilan po sa korupsyon. Dakulaon bagang kwarta na wawala sa gobyerno. Imagine nindo kita po digdi, igwa na kita nin 17 trillion pesos na utang. Kung aadalan ta po, pila kita digdi? 120 million ba? Ang mga Pilipino? Sa 17 trillion po, ikwenta mo dyan, kita po, kada saro sa tuya, mas kita ng utang, igwa na po tabi kitang utang na pigbabayadan. I think mga 180 to 200,000 ang utang tagada saro. Kung susumahon po tabi ang 17 trillion pesos na yan na utang kang gobyerno, mahapot naman ka mo kung natangyan, nagbabayad kita kaan. Di ba? Mapot ka mo, nagbabayad kita kaan. Yes. Kita po ang nagsasakripisyo kaan. Nata. Ang gobyerno, nagpaparahan na po nin paagi, tangani po na makabayad sa utang panglaog, sa utang pangluwas. Ang gobyerno nagbabayad. Ang nagbabayad po, ang gobyerno. Pero sa kinukuha kang gobyerno po ang pigbabayad. Apoton ko nga mo. Di ba po sa buwis? Ili nga po, tabi, ang Committee on Ways and Means, ang Committee on Ways and Means, kan Kamara de Representantes, nagpaparaadal po kung ano ang pwedeng mapagkwartahan. Tangani po tabi, ibayad sa nakan utang. Buwis tabi ang pinag-urulayan digdi. Buwis. Tax. Iday man nga ako nagtatrabaho, mag-tax. Maski di kita nagtatrabaho, mantang kita nabubuhay digdi sa Pilipinas o maski sa ibang nasyon, pigta-tax po tabi kita. Ang gabos na pinagbabakal ta po tabi, igwa nin corresponding taxes po yan. Gustong sabihon, dahil nindo nahiling sa mga resibo, maduman ka sa mall, mabakal ka po tabi nin isira, naka-resibo, nakabugtak, value added tax. Sa tubig, value added tax. Sa kuryente, value added tax. Pag nag-grocery ka, may nakabugtak value added tax. Piraso binakal mo 1,000, o yan value added tax mo dyan, 120 pesos. Gustong sabihon, kita po gabos nagbabayad din, boys. Empleyado ka man o bako, nagbabayad kita din, boys. So therefore, kita po nagbabakal, nagbabayad din, buwis. Taxpayer kita. Kasabay kita digdi po sa nagsasakripisyo tangani nabayadan ang utang panluwas panlaog kang Pilipinas. Hindi naman pwedeng libre. Wala naman ganun. Binabayadan tayo ni, pero ili nga po, billions of pesos na papanuman sa flood control. Binubulsa ka nagkapirang mga opisyal. Ang maraot padigdi because ang nasasautan padigdi, pira po na darakulaon na mga kongresista. Yung mga sabi nga ni mga aki nin Diyos, sinda na sila po ang marahay duman sa kongreso. Sinda po ang natatarget digdi. Tasinda po so ginikanan kay ning issue kan flood control. Mga kuan sinda na mismo so nagkukontrata Tama ba ako? Di ba? So, iyan
inipuan sa tuya na inipuan sa tuya na problema na dapat na solusyonan ko niyan kan sa tuyang gobyerno. Di ba? Lalo na kan administrasyon ni BBM. Kung magibo ini kan administrasyon ni BBM, masaludar po ako sa iya talaga. Kaya niya ipakulong ining mga kongresistang ini. Ipakulong ang mga kongresistang ini po tabi sa ginibuninda na mapatunayan po na sinda po ang nagparhabas sa kabanang bayan. Di ba? Dakulon. Imagine dito nagpaplano ka pa sa nang nabuhay pa sa lasuaki mo, mag-agom po. Siyempre mag-agom, magibo ka mo nin, mapamilya ka mo Once na nagtubo na sa laog, kan ina, may utang na tulos. May utang na tulos. Sabuta din daw. Saka. Dahil man kita pwede na kaya magadakulon po ang nasa sekripisyo na mga basic services na dapat po itaokan sa tuya na gobyerno. Kadakol na mga basic services po. Isinakripisyo ng mga serbisyong ini because po tabi sa pagbabayad takan utang asin po duman sa mga pinagbubulsakan mga politisyan. Salud, edukasyon na supposed to be dapat inian sa tuya ng mga priority. Di ba na sakripisyo? Sinakripisyo, hindi nga, so PhilHealth, sinakripisyo kang gobyerno. Zero budget. Maranganin mo dyan, tegwa na. Zero budget. Basic service yan na dapat na itatao po kan sa tuyang gobyerno, di ba? Ang problema ta maluyang nga ni ang disposisyon. Kaya ngayon nagpapasalamat ako because naghiro si BBM, nakamali siya na siya. Naghiro si BBM, nakamali siya na po. Nagaro ngayon nagugulpi kita. Diba? Garo ngayon nagugulpi ngayon. Sige, anyway. Oras yan po, magbabalik kita digdi sa program. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9%
99% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo, pamilya protektado. i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igo na kita ni 31 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap, gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Tanggaling for everyday Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max Protektado pa Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max Protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. One, two, three, let's go! Alright, sige, balik na ako digdi sa programa po. Dead on arrival po ang sarong lalaki matapos na maaksidente ang pinagmamaniho na motorsiklo alas 9:26 sa Kasubanggi sa Purok 2, Barangay Lower Binuksakan, Ginobatan, Albay. O kaso hapon ini, Sus Mario si po, o puro kwang kita no. Puro aksidente. O ni man
Ako ang tanong muna ini. Tao po nag-order si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na pakusugunda po ang police visibility patrols from regular foot and mobile patrol operations. Pinag-mobilize po ang mga motorsiklo. Alat ko na ta simbagong ko na ini ha. Madali lang ta may simbagon ko na to ha. Dali lang. Alright, sige. So, iyo man ang kadali. May kaulay lang akong madali kasubago ha. Importante yun. Importante, so kaulay ko. Okay. Magkaigwada po tabi nin motorcycle patrol. Kasabay ini kan maibalong festival na sa Legazpi baga. Iyo. August 21 kayo, 21 to September 6, ibalong festival. Dakulo ng mga festivities ngunyan kasi, siyempre, nakabalik na kita sa normal na buhay ngunyan, di fight naman. Fight na. An kwanta. Ayos na yan. Ayos na, kumbaga. Tama yung pinagigibokan PNP na dapat pakusugon po ang police visibility. Tayo naman sanang kaipuan talaga police visibility ngani na matanos yung peace and order, police visibility. Pero actually dahil man kay problema tanangon yan digdi. Ang problema tangon yan nagbabalik na naman, so problema talaga sa droga. Drugs ang problema tangon yan. Actually, kadakol-dakol pa man giraray, kadakulon pa man giraray, kay ito na kan panahon ni Duterte, naayos na ko tanay ni. Tapag day ka nagtultul, rematika. Ngunyan, nagbaralik, tanay naman ki mga takot Dahil na ki mga takot ko niyan akwan dahil na tayo mga takot ko niyan ining mga taong ini sa kabagasan dahil mo na maintindihan iyo po ini taka ito kang panahon ni Duterte dyan sa mga iskinita maski banggi po dai ka mahalit na maglakaw ka di ba? Dai ka mahalit po tabing maglakaw ka maski banggi pero as of now nako talagang difficile kaya kay po hantata ngunyan actually ang police ngunyan mahihiling mo naman talaga na yaon diyan pirmi yaon dyan pirmi sa tinampo maski sa'y nasulok igwa iya po mailing mo ang pulis so gustong sabihin pag siring kaan pag siring kayan madali talagang madalion talaga po tabi na igwa kita ding inaapod na 5-minute response. Tapos ang 911 baga nakakuha na yan, nakaangkla na yan, national na yan bako lang yan, digdi sa tuya sa Legazpi kay ito igwang 911 tapos nakaangkla na yan sa national, makaskason yan. Tapos
ang purpose po tabi is dapat igwanin inaapod na 5-minute response. Kaya lang, ining 5-minute response, day man ini applicable ata duman sa mga ararayong barangay. Arog duman sa muya kay ito, may na-hold up. May na-hold up po. Ka-hold up po tabi, nag-abot sa pulis aga na. Nag-abot sa pulis aga na eh. Sa kabaga. Di ba? Iyon na yan. Sabi ko sa Indo po, iyan ang magabat na agyat sa Philippine National Police. Iyo. Inyang pinakabagabat na agyat sa Philippine National Police. Tabi, kung papaano ninda, nagsit sinda po nini standard para sa indang operational system. Kaya lang, ang problema garo alanganin talaga. Garo na sa alanganin. Paano yan? Sa sentro iyo. Kaya nga ibaga, pagkaaga maiding mo dyan, so maiding mo po tabi dyan sa mga mobile eh. Maski nga ni, minsan, may mobile na nakakuan, sige an mobile, sige an ilaw, ang problema sabi ko, may mobile, wala bang pulis? Maiding mo, minsan turog so pulis, siyempre, nagpapahingalo man iyan. Ang pulis baga, parehas taman yan na napapagali. Di ba? Parehas taman na napapagal. Kaya yan, parehas tayo na napapagal po ang PNP. Pero pasalamat kita because baka naarog kito na kung may nangyari, mga pirang oras, saka nag-aarabot. Ngunyan, makaskas na talaga eh. Lalo na so kuan pag sa mga aksidente, tango niyan kadakol-dakol po tabi ang bilang kan mga aksidente sa tinampo, bako po kurkalwag. Bako po tabi karaw-karaw ang bilang kan mga aksidente po ngunyan sa tinampo. So kaipuhan talagang kuan, kaipuhan talaga po tabi na makaskas yung disposition kang PNP. Ba? Dapat maliksi po ang disposition kang PNP tapag nagkataon talagang may problema kita. Igwa po tabi talaga kitang problema. Anyway, ano pa po ang satuya ng mga barita ngunyan? O si Governor Noel Rosal nagtaram na po si Governor Noel Rosal. Sinusuportaran niya sinusuportaran niya na po tabi yung lakdang niya ni PBBM. Bata si Gob, willing da po siya na willing da po siyang magtistigo kung in kaso ipaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipaapod ni BBM. Willing da po siyang magtistigo. Willing da po siya tabi siyang magtaram kung ano ang nangyayari sa mga project. May problema kita diyan. May problema kita diyan po tabi. Sabi ko sa Indo, dahil kita dapat na ano yan eh. Dahil dapat kita diyan na pirmi na lang kitang nadadarahan eh. Di ba? At least igwa ki official si Billy Bacodigde o si Mayor Magalong kan Bagyo, may mga testigo na o may mailuluwas ng ebidensya si Mayor Magalong. Tapos igwa pang Mayor Digding Saro, si Mayor Vico Soto. Pasig ba yun? Pasig? Ilingon nito si Mayor Vico Soto.
Dahil hindi yung kayang darahon. Linunda kayang darahon sa kawat-kawat lang. Si Mayor Vico Soto, siguradoan. No, iyan ang official po tabi, nakaipuhan tangon yan. Dapat na aramon ta po kung si Rizay magtiristigo po tabi sinta. Tayo ang pagkakataon, magtiristigo. O ituturo sa mga kongresista na kontraktor. Sabi ba ni BBM, may listahan na nga ako actually kan mga kongresista na kontraktor. May mga listahan na nga ako kan kongresistang kontraktor na iyan, dahil man ki problema po, dahil man ki problema kung alimbawa kongresista ka, kongresista ka, may construction ka, bastang humadi ka dyan sa construction mo, sabi nga di po tabi, mag-divest ka. Pero actually, kung ang project permi na sana sa imo, talagang magdududa nata, siyempre pwedeng ginamit mo sa imong impluensya. Which is true naman ginagamit po ginagamit po tabi ano yan, impluensya po tangani na magka-corner sa mga project makorner mo ngayon sa mga project, gamiton mo so impluensya mo. O iyan ang kwanta, iyan po tabi ang problema tangon yan. Iyan problema tangon yan na pinag-aantisiparan. O kaya, sabi ko sa indo, dapat na lumuwas digdi kung ano man ang katotohanan dyan, lumuwas digdi po kung ano man ang katotohanan dyan, gani na dahil kita nin problema pag-abot kan mga oras. Magluwas po ang kuan. Magluwas po tabi. So dahil kitang kikilingan ngunyan, dapat ini magkakarasuhan talaga. Tapos ining 15 po na construction company, dapat siguro iba na mo na ini sa kuan. Tatakagulpi na dapat iba na mo na po tabi sindigdi sa sirkulasyon kan gobyerno. Tadakulon man ang mga construction company an matanos. Takon naubos na sinda po tabi, di wala na kita. Kaya po, kay Puhan, siguro na magkuha na, panahon na siguro po na ngunyan, bawalo na po kung may mga bidding, dahil na pagpaintrahon ini na mga kontraktor na ini, dahil na sintatawan ang ki-project. Kung tatawanan pa ng project, may problema ang DPWH talaga. Tangidaranan na under investigation po. Tapos may mga naka-plug red flag na. Gustong sabihin dahil na dapat na nagkukontrata, pinakontrata pa kan DPWH, may problema ang DPWH. Sinda po tabi dapat isabay sa mga kongresistang ini. Di ba? Siring man silang kan simple. Ang gigibuhon tatangani na maging madinig. Takunda di si manggiraray. Halos sura manggiraray po nin pagbabago digdi sa kwanta. Digdi po tabi sa tuyang diskarte. Di ba? Wala manggiraray pagbabago yan. Sa kabagasan, iyon na yan ang tinataram ta digdi. Iyon na ang sa tuyang kinasabi digdi. Kaipuhan na pag-adalan ini. Tapos ang DPWH, dapat po na siguro sa DPWH saputon si Presidente Marcos kung ining 15 kontraktor na hindi dahil na pagtawan ng project. Ani ba kayan mamatatali yan ani ba kayan masalida nin
pangaran. Dapat igwanin mahigpit po tabing patakaran ang gobyerno para sa mga contractors. Tamadalion man sa nayon, tamayaman baya, magdalion sinda makagibunin paagi. Nabawalan na po tabi sinda talaga, dahil na sinda pagpakontratahon. Di ba? Bako ini karaw-karaw na nawawarang o nasasayang na kwarta sa gobyerno. Di ba? Mga pandaraya akan mga kontraktor na ini. Bako ini krukalwag. Ibang level ibang level na kasi yung inagiyan kan mga kontraktor eh. Dahil na sinda natatakot eh. Di ba? Wala na, nakailing pa ka mo. Takot pa ba yan? Tapos ining mga road opening, dapat saro-saro ni gabos po taming ginastusan sa irarom kan infrastructure. Dapat po tabi na asikasuhon ini. Dapat po tabi na tawananin matanos na investigasyon. Investigaran po tabi nin marhay. Tayo man sana ang pinaka iyo man sana ang dapat nagigibuhon ta. Tapos kung mahiling ta na igwanin kalokohan, ini po dapat na karasuhan ta. Simple man sana. Simple man sana. Kung dito yan gigibuhon, kung dito yan po tabi gigibuhon, magluluwas po tabi kita na napaka-kwanta, napaka-mangmangta. Diba? Kung dito yan gigibuhon. Puro sana kita kuan. Tapos ulo kan si Presidente Marcos. Daw mga yaday man nangyari. Dahil man nangyari kanambog. Diba? Dahil man nangyari kanambog eh. Ini nga ngayata kuan. Dahil man na kuan na pakulong sa mga nakakakontrata man giraray ngaya kami sa gobyerno. Nakakontrata man giraray sa gobyerno. Iyan eh. Pero kung sasampulan mo yan, ibaban mo na yan po tabi sa mga susunod pang project, iyan. Pero ngunyan si Speaker Romualdez nagtuga naman na magiging transparent na, ni piso da eh. O kaya lang, unian hapot, yung accountability, pon kan 2022, na digdi nagburulgaran kang grabing kalukuhan sa gobyerno. Ano ito, libre sana? Di man pwede. Kung gusto ta po na magbalinig, kung gusto tang mga rigos, dapat, so daldag ta, dapat na kuskuson ta muna. Karasuhan ta ko na sa mga nagkuhan, nagibunin kalukuhan, karasuhan ta muna sinda, saka kita sabon, saka kita magbanlaw. It's too late. Nasaro man nga ni siya dapat na investigaran eh. Diba? Saro man nga ni siya dapat investigaran. Duman sa, ano ito, 150 million. Natuga sa mga kongresista po, magpirma sa impeachment ni BP Sara Duterte. O dapat na investigaran man siya eh. Dahil man dyan po natatapos ang inaapod na accountability kan opisyal na mapalinig sana. O ngunyan, dahil naman talaga makakalusot nata, dyan pa sana sa Senado, i-scrutinize na po tabi yan ang budget. Sisiri po dyan kung may insertion. Ilingon dyan po tabi, baka kung igunin insertion, sa Senado pa sana, remati ka mo. Diba? Sa Senado pa sana. Dahil man dyan makakalusot na sa mga kuhan. Tapos may nagluluwas pa na, inang pinakamatindi, may project na tapos na, pipunduhan pa. 6 pirang doble.
aloy nang tapos, pinupunduhan pa. Kunmuan na kalukuanan. Puro pandurugas. Tapos sa project, pupunduhan pa eh. Sa kabagasan. Ngunya na nagkaburukingan, kanya-kanya na po tabing kuan. Maining muna sa maski sa social media, dahil nang palagso mga kaya mga malibong na po ang payukaan. So iba, baka kung nagpapralano na, ma-star na sana sa ibang nasyon. Yugon mo yan. Honorable ka tapos may din ka sa kulungan, di may star ka na sana, dumulag ka na sana, may star ka na sana sa ibang nasyon. Di ba? Sige, so anyway, maparam naman ako digdi sa programa taon to ang DWRL Bareta na siya te.